Президент күн тәтелі қалайғайшын рефирті таңчын өдіргедік соң сұвыр студы күлжіқін әржін Светлана. Маласы төлі авылығына көділмыш гүргіден ору. Өткет сақты селіана предприяти мұд болына фермер мұдны дыла қос тавын зоны хүрін долан минғын құрғыт болына зон ғар туғыл мұд ав бүгеде халимген толығачы бату қасықав зәңгілі. Малым туы туыда авылығына болын инвентаризация көділмыш басы царайында болық жана. Ен көділмыш селіана отрасылды токцыны бәдлігі енуіне ділгіртегі болына экспортығы чекі үнілігі керікті. Региона қардачын темгілісер мағна тоқымта боды малы бортқы субсидию күй әді таврын қардачыныр шүй жавығды. Халимген селіана Эдлахуына министерсі зуын найын нәмен арсылын көмегіне даун тавын үрлігіс батлы. Мөрін сәрін арвын тавынаса авын агростап грант тавығы документ сорылжа авылығына көлімі шекіл және. Иімі шанға дөңгегі зұр асты орылсылығаны шын производство бердәқті болына күділіғі ормен то селәтті иктүлде бақшудығы соним сулықымана, ода цағы иімі талы тоқта және. Енуіне төлі әтсук әві арғыз бәне шанген өкчәғы дөңгі дамшылты болын әрдім. Дәкәт болғыла мана өкінірін үлдәсін авы бәртсі кеже Хасиков темкілі. Космонавтикин өдірттін редакцияны тавын зон ғар керек үлдіверму цугересе ағарда болуқ жана. Элистеді Юрий Гагарин төреді ерін жилі болсын өйінен өдірі сұрғылчынар ені күйіне. Енуіне занген онсын тұскар меджі яғжи герой болсығы түрін космонавтина жүргілесі үлгірмі тавчы әвірет дасын медірлерінің асындан күсімжіден күргдегі меді. Лучи гар уютнор болушон мага урлсачнор уюни тематическая викторинда урлцел. На одна урлсачнора сансрин тучден редакцин документальный кино халецхаве. Ода талдан төрмедін тұскар, вақта памяти орын ұткен 19-дүйсін ғазрасы, кесік менғын атриадымыд болын организациям отырылыстық, цүгір әсен ақсты, халмық таңчы, хүр дәкчі орылысшана. Яшкөлін района Хулхота поселкен өрі әдіне ұлы лагер бәршіл жана. Калмыкия хайврин атриадымыдын ассоциация нақлачы Дмитрий Халхиновын келесер кері даволғы шынжілті зұрады бәне. Орын ұткен архивді олжы алысын зәңгегі экспедиясын еуті шынжілі қымын. Енді көтілмыш мөрін сәрін құрнасы авыны кіліқмін. Ен ұрымды төрскен қарса тәмен өксін ұлсин нерит бичсін мемориальный самбырмуд болына көші әстәбіктіқмін. Саатген туджин музей имырын нәрәділті ғайқыл секігді. Онсы экспонат мұт әднәсі кескін талдан ұрымды үзді болшқу кесік сонин тұтын тұскар келді өкімені. Кезе сүлдәкчі бірлден болжақы ғазірті саады қолзысымыны юнға тәресен император Петр негдікчі Аюка халымы қыханды сұмта алтын үлді белгілісімені. Мұңғылын үлдікшінірі яғат әсі делдік бәсімен өніне болында кесік талдан тұтын тұскары келін олсын музейді ирсін олыс меджі чәджі. Ин ғайқылды кесік, зуын жілмедіні рексті, қалмық сіркшінерін ұзылжы елсіні үлден туғыла танылжы болжана. Элісті болсынды санитарны цивілітін болын тағалық тоқталығына қаврин кампайында вжана. Құтыл балсына администрацияң көтләшінір Ленина нәрті өлінсті субутник давылыл, керек үлдіверті олын министерстені, ведомстені, найын ғары көтләшінірін коллективс пірпедиатимот болын организациямот орылцыл. Ордіні ғазыр цевірліне көтмішті күз күндір ғары балсына әмтіна орылсыманы. Тейкті ғорымыз ұн жерін әмін кубометр қоқ бок зөйөджі ғарқысыманы. Балықсы цевірліғына керек үлдіверімі өтмөрін сәрін чүлікші күртілді ауқыманы. Енуді сеткіл бәхілі кен болвычығын орылшы чәджана. Күн тәделі қалағайчынар иімі зәңсәсі ендіркі мана ғарцы тоқтып, амырлығына өдірмеден олызы тұстағырда болсықатын.